สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ครับผมชื่อสุนิลครับในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ classes object oriented programming introduction กับ basics เกี่ยวกับ classes alright ที่แรก classes คืออะไรผมได้ยินคำศัพท์ classes ไม่เหมือนกันกับโรงเรียนเป็น class คืออะไร so class ใน object oriented programming เป็นวิธีการเพื่อwrap up รวมกัน variables และ functions ทำไมรวมกัน variables และ functions เพราะว่าถ้าจะพยายามออก variables และออก variable functions จากไฟล์และใช้ในไฟล์อื่นๆเป็นวิธีการลำบากมากทำกิจกรรมนั้นได้แต่ว่าทำกิจกรรมใหญ่มาก or ยากมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป functions และ variables ถึง classes import class ได้และทั้งหมด functions และ variables จะมาข้างใน class ข้างเดียว or อย่างเดียว alright so เป็นวิธีการเพื่อ syntactical sugar เป็นวิธีการทำความสะอาดfunctions และ variables และทั้งหมดเราทำข้างใน functions และ variables ทำข้างใน classes ด้วยแต่ว่ากับ classes ทุกทีเป็นง่ายมากกว่า functions และ variables และมีกิจกรรมมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นง่ายๆเพื่อใช้ classes หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับ classes แต่ว่ายากมากเกี่ยวกับเรียน classes so it's easy to use them but very hard to learn the concept so วันนี้เราจะตั้งใจบน concept เยอะมาก so ทำไมใช้ classes พูดเกี่ยวกับ grouping packages และ grouping or packaging functions และ variables รวมกันใช้ข้างในโปรแกรมอย่างเดียวหรือใช้ข้างในไฟล์โปรแกรมอื่นๆได้ครับอันนี้คือ template ถ้าเกิดว่าเราใช้ class มีทั้งหมด functions ของ class ข้างในหนึ่งสิ่งที่และเราแค่เลือกเราอยากใช้หลังจากนั้นไม่ต้องใช้อีกครั้งครับและ objects can access parts of the class as desired or needed so ถ้าเกิดว่าผมอยาก access variable นี้ variable นั้น function นี้ function นั้น access ทั้งหมดได้ครับเหมือนกัน functions และ variables so it's the same exact idea same concept แต่ว่าทั้งหมดข้างใน easy to read easy to see class จะแสดงว่าใช้ method เพื่อแสดงว่าใช้อะไรข้างใน class documentation ง่ายๆข้างใน class ด้วยครับและเพิ่ม featureและลบ feature เป็นวิธีการง่ายมากข้างใน classes ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่ม feature ข้างใน function อยากนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเราจะจำเป็นต้องอ่าน function อื่นและจำเป็นต้องเห็นว่าโอเคกิจกรรมข้างใน function นี้อะไรกิจกรรมข้างใน function นี้อะไรสิ่งที่นี้ข้างใน function นี้อะไรโอเคหลังจากนั้นเพิ่ม function ได้ครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ข้างใน classes เห็นทั้งหมดเร็วกว่า alright so ที่แรกเราจะทำอะไรบ้างครับเราจะสร้าง class แรกของเราครับ so we're going to create our first class so จะ copy นี้และข้างหลังที่นี้เขียนว่า class my class และ colon และหลังจากนั้นจะแค่เขียนว่า pass and that's all I need so ที่นี้ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ class หรือเห็นว่า class ที่นี้เขียนว่า my class so if I run this by itself I get a main my class what อันนี้คืออะไรแค่อยากแสดงว่า class เป็น main ข้างใน main file ของเราอันนี้คือ file ของเราตัวนี้ครับและอันนี้คือ class name หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า dir ของนี้ functions คืออะไรข้างใน class whoa this is weird ไม่เคยเห็นนี่โอ้ยดูแปลกมากเราจะอ่านทั้งหมดนี้และจะรู้ว่าเรียนรู้ว่าทั้งหมดนี้คืออะไรและทำไมเขียนแบบนี้ครับ so we're going to create our own as well แต่ว่าที่แรกแค่อยากแสดงว่าเขียน class อย่างไรครับและมีวิธีการอะไรข้างใน class so far nothing special nothing new if anything โอ้ยซับซ้อนมากปวดหัวมากโอ้ยไปช้าๆได้โอเค so มี class แบบนั้นครับ so มี components of a class มีลายสิ่งที่ข้างใน class ที่แรกจะอธิบายว่า attribute คืออะไรครับ so attribute จริงๆคือ variable ข้างใน class so to make this simpler มี class level or มี attribute so เขียนที่นี่ we're going to go down here
และเขียนว่า my class num 5 so ข้างล่างเขียนว่า my class และเขียนว่าที่นี่ der hey wait a minute ข้างล่างมี num 1ข้างใน der ของเราครับ whoa what the so we have เราที่นี้มี der my class ที่นี้ไม่มี num 1แต่ว่าหลังจากผมสั่งนี้มี num 1ข้างล่างที่นี่ so เรียก num 1ได้ไหมครับเรียกได้ครับ so เขียนข้างล่างที่นี้ my class num 1 or dot num 1ใช้ dot notation เราจะเห็นว่า dot notation ยึดมาข้างใน classes และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า type of my class มี type oops I think can we do a type of my class there we go so by default อันนี้คือ class type ของ type and this is a default type automatically so หลังจากนั้นเราจะเห็นว่า class type ของ my class dot num1 และเราจะเห็นว่าอันนี้คือ integer so ทั้งหมด type และ class ของ my class ถูกต้องครับ alright หลังจากนั้นมี attribute level function ที่นี่ครับ so this is what we call a attribute level และหลังจากนั้นเราจะแสดงว่า instance level so จะอธิบายว่าเกิดอะไรข้างในนี้ this is mandatory ไม่มี mandatory แต่ว่าสำคัญมาก so จะแสดงว่าเกิดอะไรข้างล่างที่นี้ข้างใน init method แต่ว่าก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่านี่ครับ so I'm gonna describe methods so จะนี่จะอธิบายว่าในนิดหน่อยครับ methods คืออะไร methods คือ functions ข้างใน class so function เราสั่งแล้วครับเราเรียนเกี่ยวกับ functions args quargs และ positional arguments แต่ว่าถ้าเราสั่ง function ข้างใน class เรียกว่า method และสำคัญมากมีคำ self จะอธิบายว่า self ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่าถ้าจะเขียน my class ที่นี้ so I'm gonna recreate my class และที่นี้เขียนว่า my class และใช้function dir และเราจะเห็นว่าที่นี้มี example ข้างล่างที่นี้ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่า return 5ที่นี้ผมจะเขียนข้างล่างที่นี้ my class dot example และเขียนแบบนี้ oh no missing the required positional argument of self so wait a minute มี self ที่นั่นแล้วครับทำไมไม่เขียนแบบนี้ครับ so this is weird with classes เรียกนี้ตรงไป or ตรงไม่ได้ยังไม่ต้อง initialize ทีแรกจะแสดงว่า quickly initialization ดูอย่างไรครับอันนี้คือวิธีการเพื่อ initialize the class และหลังจากนั้น call the example method และข้างหลังที่นี้ my class dot example และหลังจากนั้นจะรับเบอร์5ครับไม่เรียกจะแบบนี้เรียกจะแบบนี้ครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า type ของ my underscore class เราจะเห็นว่า oh it's a my class so it's a type of my class แต่ว่า type ของ my class คืออะไรเป็น type ของ type wait what this is confusing ซับซ้อนมากใช่ซับซ้อนมากถูกต้องครับ so class แบบนี้ใช้ตรงๆไม่ได้จำเป็นต้องอันนี้คือแค่ blueprint จริงๆไม่มี function so the cool thing with classes is I can have multiple classes of the same thing so my class 1 equals my class 2 equals to my class เขียนแบบนี้ได้ครับและข้างล่างที่นี้ my class 1 และ my class 2 I should have done that below here ขอโทษครับควรเขียนข้างล่างดีขึ้น so เขียนแบบนี้ได้ครับและข้างล่างที่นี้ my class 1 dot example และ my class 2 dot example โอเคไม่เข้าใจ
เป็นทั้งสอง output คือเหมือนกันอันนี้คือเบอร์หาในทั้งสองเพราะว่าเรียกฟังก์ชันนี้ so เบอร์เป็น output เป็นเหมือนกันใช่แต่ not quite so เราจะเห็นว่าข้างบนทีนี้เราจะไปถึง initialization method this is the power of classes so ข้างใน initialization method อันนี้คือวิธีการคล้ายกัน functions ข้างใน functions มี positional argument มี args และมี star quarks เราเห็นว่าแล้วแต่ก่อนและ initialization เราจะใส่ทั้งหมด variable ข้างใน argument self จะอธิบายว่า self คืออะไรในอนาคตแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่าโค้ดดูอย่างไรและ concept คืออะไรใน backend โอเคผมจะ copy นี่ครับและข้างหลังทีนี้เราจะเห็นว่าทั้งสองนี้เหมือนกัน class 1 class 2โอเค fine และทีนี้ผมจะแค่ทำความสะอาดนี่we can leave this is fine เพราะว่ามี num1 ไม่มี args ไม่มี quarks ข้างหลังทีนี้ผมจะเขียนว่า my class 1 equals to my class และถ้าจะเขียนแบบนี้จะมีปัญหา init missing one required positional argument num1 เราเห็นว่า error นี้เมื่อไรเราสั่ง functions ทำไมมี error นี้เพราะว่ามี positional argument ที่นี่ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ self ตัวนี้แค่อยากอธิบายว่า num1 และ positional argument และ init method คืออะไร so init method ใช้ positional arguments และใช้ star arg และ quarks เหมือนกันกับ functions cool so ใส่ข้อมูลข้างในนี้ใช้ได้ครับเราจะใช้คำ6ข้างในนี้โอเคและ my underscore class 2 my class let's go 600ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า my class and let's copy this let's create the method define example self return self dot num1 okay so my class 1 dot example มีเบอร์6ทีนี้คิดว่า my class 2 example output คืออะไร 2 dot example wow 600ทำไมครับอันนี้คือ instance template และมีวิธีการใช้ข้างใน variable หนึ่งสิ่งที่ variable นี้จะมี variable ของเองและ variable 2จะมีวิธีการของเองด้วยครับ so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามี define function ที่นี่มี num1 star args และ star quarks และข้างหลังที่นี่เราจะเขียนว่า return num1 so วิธีการเหมือนกันที่นี่คือ class or my func1 equals to function 6และที่นี่เขียนว่า my function 2 equals to function 600 okay my func1 เขียน6 my func2 เขียน6ด้วย so this is really the exact same thing so why am I going through all of this trouble ทำไมทำทั้งหมด trouble นี้เพื่อ functions หรือเพื่อ classes ทำไมไม่เขียน functions เขียน function ได้ไม่เป็นไรเขียน function ได้ไม่มีปัญหาเขียน variable ได้ด้วยครับจริงๆไม่ต้องใช้ function หรือ classes แต่ว่า classes จะทำให้ coding ง่ายๆทำไมครับเพราะว่า now I can use attributes within the class so เขียนแบบนี้ได้ครับ so มี keyword self ใน functions จริงๆไม่ใช้วิธีการ let's see here ถ้าเกิดว่ามี function อื่น define function 2และทีนี้เขียนว่าreturn function 1 or return function ถ้าจะเขียนแบบนี้และเรียก function my or เรียก function 2 whoops ถ้าจะเขียนแบบนี้มีแค่ function 2แบบนี้ครับ so return the actual function
และเราเรียกฟังก์ชันแบบนี้ได้ครับ so we can call the function and we have this problem function missing one required positional argument num1 so เรียกฟังก์ชันจากฟังก์ชันอื่นมีปัญหาครับ so we return num here we have a num here and we have a num here และมีฟังก์ชันที่นี่คือ6 so we can call this my func1 equals to function 2 my func2 equals to function 2 600และเขียนแบบนี้ได้ครับ function 2 takes 0 positional arguments oh I have to run that again okay so we're going to comment out these two run that then run this and there we go so my func1 มี6และ my func2 equals to my func2 เป็น600 so all of that ทีนี้อยากแสดงว่าถ้าเราอยากเรียกฟังก์ชันจากหนึ่งฟังก์ชันที่นี้อยากเรียกฟังก์ชันอื่นทำวิธีการแบบนั้นไม่ได้ส่วนมากมี rock paper scissors เมื่อไรเราเล่น rock paper scissors มีข้างในกลางเราพยายามเรียกฟังก์ชันจากหนึ่งฟังก์ชันถึงฟังก์ชันอื่น generally not good practice so we would have to break this out เลยทำฟังก์ชันอื่นแต่ว่าข้างใน classes ทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับ we can do this without a problem เพราะว่าทั้งหมดสิ่งที่ข้างใน class ของเองไม่มีข้างนอก function so it's not that it's not possible it's just not good practice so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมเขียนนี้ so we have this word self และจะแสดงว่าใช้ self อย่างไรครับ so the keyword self เป็นสำคัญมากและซับซ้อนมากด้วยเมื่อไรเราจะใช้ classes ครั้งที่แรกทุก attribute และ method ใช้ข้างใน classes หรือใช้ข้างใน variable self และถ้าเกิดว่าไม่มีข้างใน self ใช้ไม่ได้และถ้าเกิดว่าเราอยากใช้จำเป็นต้องใช้คำ self ก่อนเรียก or ก่อนเลือก so self ใช้แค่ข้างใน class และ self ใช้ข้างนอก class ไม่ได้ self แค่ใช้ข้างใน class so we're going to copy this whole thing และข้างหลังที่นี้ใส่ที่นี้และมี function my class 1 my class และมี num1 และ num2 so มี10และ20และ my class 2 equals to my class 20 or 20 and 40 so my class 1 dot my sum เป็น30และ my class 1 my class 2 dot my sum คือ60โอเคทำงานถูกต้องครับ so ผมอยากเรียก my sum จากฟังก์ชันอื่น so define call my sum self ผ่านที่นี้และที่นี้เขียนว่า my sum แค่นั้นครับ or ขอโทษครับ self dot my sum โอเค cool เขียนแบบนี้ได้ครับและ initialize again run this again run this again okay fine let my class 2 or my class 1 dot call my sum and output oh no ไม่มี so if we go to print there we go oh return ขอโทษครับthere we go มี60ที่นี่ we can get rid of the print ขอโทษครับ there we go and ที่นี่ข้างหลัง if we go to call my sum we get 60 again so ที่นี่เขียนแบบนี้ได้ครับข้างในฟังก์ชันแต่ว่าอันนี้วิธีการดีมากกว่า or ดีขึ้นกว่าเรียกฟังก์ชันถึงฟังก์ชันแบบนี้ so with classes this is much cleaner and easier to do and better to do ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเรียกฟังก์ชันจากฟังก์ชันอื่น so แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการแบบนี้ okay so จำเป็นต้องเขียนlet's go into self ทีเด็ก
so อยากแสดงว่าใช้คำ self and we're going to use the same example เราจะใช้ example นี้อีกครั้งครับ so จะแค่ copy นี้ทีเด็ก and we're going to go into self so this is self let's go into this and calling functions from another function not recommended with functions but with classes calling methods from methods within a class is okay. Alright. และข้างบนที่นี้อยากแสดงว่า initializing class, calling the class และมี variables calling methods from within the class versus outside the class. Alright. และข้างบนที่นี้there it is. Alright. Alright. That's what I want to do is using the self method. So ถ้าจะเขียนว่าแบบนี้ข้างใน self ที่นี่มี function แบบนี้และข้างหลังที่นี้ผมจะ initialize my class equals to my class และจะมาต้อง initialize 1 และ 2 so ถ้าจะเขียนว่า dir my class dir เป็น directory และ directory จะแสดงว่า methods คืออะไรข้างบนข้างใน class so my sum num1 num2 โอเค my sum คืออะไรเป็น function so ทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับ dir my underscore class dot my sum เขียนแบบนี้ได้และเราจะเห็นว่าอันนี้ function มี methods ของ function เองด้วยครับข้างในนี้ด้วยครับและทั้งหมดจะแสดงว่าข้างใน list และเรียกจากที่นี้ได้ครับจาก list ได้ครับ but this really isn't a list ดูคล้ายๆกัน list แต่ว่าจริงๆเป็นคล้ายกันset it's closer to a set than a list but that's neither here nor there และถ้าเกิดว่าเขียนว่า num1 ที่นี้num1 เป็น integer so มีหลาย function ข้างใน integer ข้างในนี้และมีหลังจากนั้นมีinteger methods ข้างหลังที่นี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปนี้ถึง string ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า string หรือ string ที่นี้เขียนได้ครับและ num1 แค่ variableและถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่าที่นี้อีกครั้ง num1 และมี string class เห็นว่าทั้งหมด string functions or string methods so wait a minute ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า string methods ถ้าเกิดว่าเขียนว่า type ที่นี้ของ string type คืออะไร type คือ string but I don't know why let's do a print มีคำ class ที่นี้ครับ so finally จากผมคิดว่าวิดีโอ2วิดีโอ3 somewhere in there เราพูดเกี่ยวกับ type และเราเห็นว่า class type blah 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 or class of type blah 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 ตอนนี้เราสั่ง class ของเราครับ so ถ้าว่าผมเขียนว่า print type of my class จะเห็นว่า class main ไฟล์ของเรา my class hey เราสั่ง class ของตัวเองแล้วเราสั่ง class ของเราเองSo we built our own class now. We have our own data type in Python. We are contributing to the Python library. Whoop, whoop. Yes. Sweet. This is built in and we built our own. That's pretty cool. Okay. So สุดท้ายอยากแสดงว่า self variable ดูอย่างไร actually not quite yet ขอโทษครับI wanted to show the self variable ข้างในนี้ so ถ้าจะเขียนว่าข้างในนี้ print self ดูอย่างไรครับ and we're going to initialize the string มี main my class and we get an object what ทำไมมี object ที่นี้ครับ so we can do a couple things we can do a dir และเราจะเห็นว่าทั้งหมด function ที่นี้ so it's the same thing as doing a dir on my class เหมือนกัน output ที่นี้มี num1 num2 my sum มี num1 num2 และ my sum ที่นี่
these underscore methods จะอธิบายว่าในอนาคตนิดหน่อยและแค่อยากแสดงว่าใช้ self อย่างไรครับ so if ถ้าเกิดว่าลบจากที่นี้ so if we got rid of those two and we got rid of these two actually we can keep them that's fine and we ran this again เราจะเห็นว่า my sum ที่นี่แต่ว่า num1 num2 ไม่มีอะไรครับ so these go into the self now technically self เป็น object เป็น class ของตัวเองและเราจะใส่ข้อมูลข้างใน class แบบนี้และถ้าเกิดว่าอยากคิดเกี่ยวกับนี้แบบ set หรือ dictionary เขียนแบบ dictionary ได้ครับคิดว่ามันคล้ายกัน dictionary so คิดว่าแบบนั้นได้ด้วยครับและ if we do a dict here or ขอโทษครับ not a dir but we want to do a regular และเห็นว่าที่นี่ไม่มีอะไรข้างใน dictionary ของ class หลังจากนั้นเราวิ่งไปนี้มี num1 และ value num2 และ value so technically ใช้ self มัน dictionary we don't have my sum ข้างใน dictionary เพราะว่าเป็น method แต่ว่า variables ใส่ข้างใน self คล้ายกัน dictionary so that's how we can access this with dot notation okay สุดท้าย I know self is very confusing it will take some time to use and play with and understand ใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ so I'm going to show removing self from here และถ้าจะเขียนแบบนี้ and we'll run these no problem no problemและ no problem run those now what we're going to do is my class dot my sum และวิ่งนี้ and oh no name num1 is not defined num1 ที่ไหนครับเราคิดว่าถ้าเราเขียน num1 wait num1 ที่นี่ num1 ที่ num2 ที่นี่ num1 ที่นี่ทำไมไม่ไปที่นี่และอ่านจากที่นี่เพราะว่า num1 และ num2 อยู่ข้างในฟังก์ชันนี้ครับ num1 num2 ข้างนอกฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ได้ so จำเป็นต้องเรียกว่า self ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ num1 num2 ข้างนอกฟังก์ชันนี้อันนี้วิธีการ export ใช้คำ self so ใช้ self dot num1 self dot num2 หลังจากนั้นใช้วิธีการที่นี่ได้ครับ and let me rerun this cell and initialize oh ไม่มี initialize ที่นี่และ my sum ที่นี่มี string จำได้ว่าอันนี้คือ string และ string ที่นี่เปลี่ยนไปถึง1 2ได้ครับและเปลี่ยนไปที่นี่ my class ถึง3ได้ด้วยครับโอเค so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราลบ self จาก function เรียกนี้อีกครั้งและมี my sum oh no my sum takes 0 positional arguments but one was given what ไม่เข้าใจไม่มีอะไรข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างในนี้แต่ว่าข้างใน class autonomous ทุก function ข้างใน class จะมี1 argument 1 argument autonomous คืออะไรเป็น self it has to be there ถ้า self ไม่มีที่นี่ function จะไม่ทำงานถูกต้องครับ export variables ไม่ได้ครับอันนี้ initialize ถูกต้องไม่ได้ใช้ function แบบนี้ไม่ได้ so now if we run it and we reinitialize this and we rerun this มีถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราลบ self จากที่นี่จะเกิดอะไรครับ so we initialize the class and the initialize takes 2 positional arguments but 3 were given 3 were given wait what so ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ classes when we use classes when we initialize a class we must have the word self as the first argument. If the word self is not there, we will get a mismatch of arguments. There will be the class automatically sends the self argument, and if we don't have it, the error can be really confusing. So ทีนี้ผมจะแค่ copy error นี้และเขียนที่นี้ and จะ highlight well takes 2 positional arguments but 3 were given
takes 2 but 3 were given, that extra is the self. Okay. Alright, so เขียนว่า self ที่นี้ได้ครับและ error จะลบไปแล้วครับโอเคอีกหนึ่งสิ่งที่อยากแสดงว่าใช้ class attributes versus instance attributes ทำไมครับเพราะว่าอยากแสดงว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้คืออะไรครับซึ่งนี่คือ class level attribute อันนี้คือ instance level attribute so จะแสดงว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองอะไรครับและควรใช้อะไรเมื่อไรครับ so class attribute versus instance attribute และทีนี้มี my class และอยากใช้ my class 2 so we're going to have 2 of these และ I am class 2 and และทีนี้ I am class 1 my class 1 และ 2 และทีนี้อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้าง so class string let's change it to class string และ instance string ทีนี้ครับ so I am a class attribute อันนี้คือเราจะเขียนว่า I am a class attribute I am a class attribute an instance attribute I'm a class 2 instance attribute alright so ข้างหลังทีนี้มี my class 1 dot print statement oh no เขียนทีนี้ my 2 there we go so we'll run that there we go ถ้าไม่ instance ไม่ลบจริงๆ there we go ทำไมไม่ลบ alright my class 2 dot print statement ทั้งสองถูกต้องครับ so ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปinstance attribute ทำได้ครับ so we can change this to my class 1 dot instance string equals to updated และทีนี้เขียน I am a class instance attribute alright และทีนี้ my class 1 dot print statement cool และ my class 2 what if we change the class itself so my class 2 dot class at class string equals to updated I am a class 2 class attribute และเขียนว่า why do I keep doing that one there we go code there we go my class 2 dot print statement so ทีนี้เขียนว่า I am a class 2 instance attribute updated ข้างหลังทีนี้ I am a class 2 class attribute so I am a class attribute ข้างบน let me update I am a class instance attribute okay all good so far ไม่เป็นไรครับ we have our blueprints และมี objects เปลี่ยนไป object แยกจากทั้งสอง so class 1 เปลี่ยนไปอะไรก็ได้ class 2 เปลี่ยนไปอะไรก็ได้และ class 1 เป็นธรรมดาและ class 2 เป็นธรรมดาและ class 1 class 2 ไม่มีปัญหากับทั้งสองเองโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า my class dot class string I have changed them all และเขียนว่า my class 1 dot print statement oh no ทั้งสอง classes update แล้วครับ so my class 2 dot print statement oh no so my class 1 why did my class 2 update weird let's do this one more time there we go แต่ว่าไม่ดู oh all rightโอเคสุดท้ายอยากแสดงว่า
เกี่ยวกับ class attributes versus instance attributes และเมื่อไรใช้ เมื่อไรใช้ instance attributes และเมื่อไรใช้ class attributes ที่นี่ข้างบนจะแยกแสดงว่าอันนี้คือ class level attribute อันนี้คือ instance level attribute ถ้าเกิดว่าข้างใน define init มี instance level ถ้าเกิดว่าข้างนอก define init และมี variable ธรรมดาอันนี้คือเรียกว่า attribute ข้างใน class อันนี้คือ class level attribute so อยากแสดงว่าใช้แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้และใช้อย่างไรครับ so ข้างหลังที่นี้ we'll do let's add some lines here and we'll do a class level attribute versus instance level attribute alright จะ paste ที่นี้และจะเปลี่ยนไป variable ข้างในนี้ and I should update this in the documentation ผมจะเปลี่ยนไปข้างใน documentation ด้วยครับลบเบอร์หนึ่งที่นี้และลบเบอร์หนึ่งที่นี้ด้วยครับ and let's go up here and change that as well let's get rid of the one here okay so ข้างหลังที่นี้มี class string I am a class attribute และมี instance string I am an instance attribute so จะเรียกว่ามีสองสิ่งที่เพราะว่าอยากแสดงว่ามีถ้าเรามีสอง classes we'll do a 1 we'll do a 2 alright so my class dot print statement เพราะว่ามี print statement ที่นี้ผมเขียนว่า function ที่นี้เรียกว่า print statement so ผมอยาก print self instance string และมี self class string so print statement จะ print ทั้งสอง class string และ instance string ด้วยครับและมี my class 1 my class 1 that was weird there we go my class 1 my class 2 dot print statement มีทั้งสองที่นี่I am an instance attribute 1 I am a class attribute I am an instance attribute 2 I am a class attribute so ข้างใน class 1เราจะเปลี่ยนไป instance so my class 1 dot instance string equals to I am a instance attribute 1และเขียนว่า updated และ my class 1 whoops dot print statement me I am an instance attribute 1 updated I am a class attribute okay และข้างใน class 2จะเปลี่ยนไป we're gonna change this to update the instance attribute และทีนี้ update the class attribute so ข้างในนี้มี my class 2 dot class attribute or class string เปลี่ยนไปนี้ถึง I am a class attribute จากเบอร์2ครับ so I am a class attribute และ updated cool so my class 1 dot print statement และ my class 2 dot print statement so มี updated ที่นี้ instance attribute updated I am a class attribute และ I am an instance attribute 2 updated I am a class attribute updated ที่นี้ so this is going to be very very weird but มีอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้ได้ครับและเรียก my class directly ตรงๆได้ครับ so เขียนว่า my class dot class string equals to I have changed แต่ว่าจะเกิดอะไรคิดว่า output ของทั้งสองนี้จะเกิดอะไร so my class 1 dot print statement oh wait a minute I have changed ที่นี้และ instance string เหมือนกันและคิดว่า my class 2 เปลี่ยนไปด้วยครับ let's take a look และไม่เปลี่ยนไปokay so this is really confusing but ถ้าเราเก็บข้อมูลเหมือนกันกับ class string และไม่เปลี่ยนไปไม่ลบไปไม่เปลี่ยนไปอะไรได้ the my class string global very rarely used จะ update ทั้งหมด class instance อื่นแต่ว่า
my class 2เราเปลี่ยนไปข้างบนที่นี่ so หลังจากเราเปลี่ยนไปมี different sector in memory เรา reassign so จริงๆอันนี้ใส่ข้างใน string or ข้างใน method ของนี้ตัวเองและอันนี้คือไม่เหมือนกับ class นี้ครับกับ class string ที่นี่ so this is actually a brand new variable this doesn't update this variable this is a brand new variable specific to เฉพาะกับ my class 2 so if we take a look at my class 1 let's take a look at dir it'll look the exact same so we have class string there instance string print statement and then we have my class 2 แต่ว่า dir then we'll look at class string instance string print statement okay that's fine so ทั้งสองดูคล้ายกันดูเหมือนกันครับ but they're not the exact same so ทีนี้ถ้าว่าเราเรียนlet's do this one more time we have my class let me my class print statement let me class 2 print statement let we update class 1 and we have these attributes let we update class 2 again and we do a print statement for class after this so all of this is the exact same เราเห็นว่าข้างใน my class 1 มี print statement มี class string instance string และ print statement class 2 มี class string instance string และ print statement so class 2 actually class 1 id ของ my class 1 dot int class string เขียนได้และถ้าว่าเราจะเขียนว่าที่นี่เพื่อ class 2 id ไม่เหมือน so these are different ids whoa okay different ids they're not the exact same variable so to prove it even more delete my class 2 dot class string delete ได้ลบได้ครับ and then if we do this id again now they'll be the exact same so อันนี้และอันนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราลบ class string ที่นี้และถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า my class 2 let's bring some more space my class 2 dot print และที่นี้ or print statement I have changed under class 2 so play with that I know my class 2 dot class string equals uh-oh am I really the same เขียนว่า my class 2 dot print statement instances will always override classes or class attributes so instances will always override class attributes so อยากเขียนว่าที่นี่ instance assignment will always override class attributes so that's the main takeaway here ถ้าเกิดว่ามี class attribute ทีนี้ this takes second place อันนี้คือสำคัญมากกว่านี้ครับ so it looks the exact same ทีนี้ดูเหมือนกันแต่ว่าจริงๆไม่เหมือนกัน and then we delete this again we delete my class 2 dot class string และเขียนว่า my class 2 dot print statement me I have changed และ my class 2 dot class string hey I have changed so ทีนี้และทีนี้ไม่เหมือนกัน this class string is the same instance as now class 1 หลังจากเราเปลี่ยนไปจริงๆไม่เปลี่ยนไปทีนี้เราเพิ่ม this is an addition not a change this act from the variable or from the instance of my class is a new variable this change up here change t ni where did I make that change this is a change to the entire class this is a change to the entire class
I know that was a lot ผมรู้ว่านั้นคือเยอะมากเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับ classes คืออะไรทำไมใช้ classes สร้าง class อย่างไรและกฎหมายของ classes คืออะไร There was a lot to learn today แต่ว่าผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ classes นิดหน่อยและต่อไปเราจะเรียนเกี่ยวกับadvanced classes ใช้ class ข้างใน class so ถ้าเราเขียนว่า class ที่นี้เราอยาก extend และใส่ class ข้างใน class อื่นใช้นั้นอย่างไรครับและ order ของ class ใช้อย่างไรครับ alright so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody